Перша часц найновшого виданя емисиї Телевизийни маґазин будзе пошвецена Крачуну. Прикажеме звит зоз архиєрейскей Служби Божей у Новим Саду, котру зоз своїм шпиваньом прикрашел гор Гармония. Увидзице и звит зоз Служби Божей у Шидзе, котру служел отец Михайло Режак, як и велькей Служби Божей на други дзень Крачуна у Коцуре, на котрей бул вербаски хор Културно-просвитного дружтва Карпати. Початок нового року приноши нам нови цилї, нови визиї та и применки чолних людзох у даєдних институцийох. У найновшим виданю маґазина увидзице розгварку зоз новим главним и одвичательним редактором Другей програми Телевизиї Войводини Мирком Канюхом, новим директором Руского културного центру у Новим Саду Владимиром Сивчом, як и розгварку зоз Владимиром Надьом, окончовательом длужносци директора Дома култури у Руским Керестуре. На концу маґазина годни сце видзиц и прилог о польопривредней школи у Футоґу, котра ма свою длугу традицию. Телевизийни маґазин на нєдзелю на 20 годзин.